Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Raden Dimas Rizky Wiradana, mahasiswa Universitas Pendidikan Mandalika, NIM 222811028. Di sini saya akan menjelaskan batuk efektif, yaitu tujuan dari batuk efektif di antaranya mengeluarkan semua udara dari dalam paru-paru dan saluran napas sehingga menurunkan frekuensi sesak napas, menghemat energi sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Sekian dari saya, terima kasih. Duduk tegak di tepi bed. Jika tidak memungkinkan karena ada keluhan pusing, usahakan duduk tegak bersandar pada tepi bed. Lalu letakkan bantal di pangkuan Anda. Kemudian tarik napas yang dalam melewati hidung dengan mengembangkan dada. Kemudian mengeluarkannya melewati mulut, yaitu dengan cara perlahan. Kemudian lakukan latihan pernapasan ini sebanyak 3 siklus. Kemudian lakukan batuk dengan kuat sebanyak 2 kali. Mengapa harus 2 kali batuk? Batuk yang pertama bertujuan untuk mendorong dahak dari saluran napas yang lebih besar, dan batuk yang kedua bertujuan untuk mendorong dahak ke mulut sehingga dahak mudah dikeluarkan.